Lagyo ningig pa po ning anak pon Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa salbantaya ko king Diyos sigpang mayupayang tutu. Linalang king banwat yatu at kang Kristo nga nakabugtong ignutam. Pingagliging upayan ni Banala Espiritu. Ni bait ya ka Santa Maria Berhen. Linasalala mo payan ng Poncio Pilato. Mi pako king krus mete at mikutkut tinipaya karimete. King katlungal daw sinubli ang mebye. Pepetas siya banwa makaluklukwan na ning Diyos sigpang may payang tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman kay tiban mo kum kay mabye ang pun mga mate. Sa salpantayan na kumaning Banala Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak daring Santos, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasubliring mering mete at King Bielang hangga. Amen. Igpaming at suka banwa mi sambaning lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo mi pamintuan ning loob mo keti sulip anti banwa. Yung kakanan mi kingaldo, doy biyem kaya kami kingaldo ngayon. Ampon ni patawad mo kaya kami risala mi kaya ko. Antim pa matawad mi kari mi kasala kaya kami. Mangem kaya pa isaul kintukso ni kabus kaya sablang maro kami. Bapu Maria Apo Maria mit mo kaking grasya ingin ng Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babayin, manya panamanim bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria yung dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mit mo kaking grasya ingin ng Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babayin, manya panamanim bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria yung dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mit mo kaking grasya ingin ng Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babayin, manya panamanim bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria yung dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Timoy sa jara ligay, ba't king kamumulan? Ngayon at kapilan man manggaman king alananga. Amen. Ding misteryo sa kay katampi gunaman ngeni, yapin laring misterios king ligay. Yung mumunang misteryo, yung pangasubli ng mebyening gino, yung pami at suban mo, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarihan mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanwa. Yung kakanan mi king aldo, ibiyem kaya kami king aldo ngayon, iyan po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pa mamatawad mi kari mi kasala kaya kami, mga yam kaya pa isahul, gintuk suno na ikabos mo kami king sablang maro kamen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gano'n Diyos at tsukeko. Luan ka kari sa balang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gano'n Diyos at tsukeko. Luan ka kari sa balang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gano'n Diyos at tsukeko. Luan ka kari sa balang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gano'n Diyos at tsukeko. Luan ka kari sa balang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gano'n Diyos at tsukeko. Luan ka kari sa balang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gano'n Diyos at tsukeko. Luan ka kari sa balang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gano'n Diyos at tsukeko. Luan ka kari sa balang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gano'n Diyos at tsukeko. Luan ka kari sa balang babay at manya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gano'n Diyos at tsukeko.
Nuan ka karisablang babayat manya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, gunin Diyos at yuke ko. Nuan ka karisablang babayat manya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak ampon king banalay espiritu. Antimoyin sa diyarang ligaya, ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, Patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, idala mo sa puban o ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami, Maligayang San Jose, panalangin mo kami, San Rafael Arcangel, panalangin mo kami, San Roque, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami, San Pedro Calungsod, panalangin mo kami, Haligan Bing Jesus, Sing Maya Papastol. pakaluluan mo kami, Yung kadwang misteryo ning ligayo, yung pamaitas na banuan ng Ginong Jesus. igpami at yukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kay kami yung kaharian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya susuli pantibanwa. Yung kakanan mi kingaldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngayon. Ampo ni patawad mo kaya kami risala mi kaya ko. Antim pa matawad mi kari mi kasala kaya kami. Mga em kaya pa isaul kin tuksuno ni ikabos king marok amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuwan kakaring sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa diyarang ligaya, ba't king kamumulan. Ngayon at kapilan man, manggaman king alananggo. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno. Idala mo sa puban mo ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, Panalangin mo kami. Maligayang San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Haligan Bing Jesus, yung Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Yung katlong misteryo, king ligayo, impamanipa na nimbanan lay Espiritu, karingkay ang apostoles. Impami at yuban mo, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantiban mo. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam kay kami king aldo, ngeni. Poni patawad mo kay kami ding sala mi kay ka. Anti mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mga yam kay pa isaul, kintukso no na ikabos mo kami.
king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos, at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya panamaning bunga ng atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anakampon, king banalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king api ng impyerno, idala mo sa puban waring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami, Maligayang San Jose, panalangin mo kami, San Rafael Arcangel, panalangin mo kami, San Roque, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami, San Pedro Calungsod, panalangin mo kami, Aligan Bing Jesus, Sing Maya Papastol. pakaluluan mo kami. Ing kapat a misteryo ning ligayo, impangadala na banwa ning Birhen Maria. Igpami at yuka banwa, misamba ning lagyo mo datang kaya kami yung kaharian mo, may pamintuan ning loob mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, doy biem kaya kami king aldo ngeni, ampon patawad mo kaya kami risala mi kaya ko, antim pa matawad mi karimi kasala kaya kami, mangyam kaya pa isawol ken tuksuno na ikabos mo kami king marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babayin, manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babayin, manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babayin, manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan Bapo mi. Amen. Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukekan, wan kakaring sablang babayin mo niya panamaning bunga ning at yan mo, Jesus. Santa Maria, ngindo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukekan, wan kakaring sablang babayin mo niya panamaning bunga ning at yan mo, Jesus. Santa Maria, ngindo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukekan, wan kakaring sablang babayin mo niya panamaning bunga ning at yan mo, Jesus. Santa Maria, ngindo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginon Diyos at yukekan, wan kakaring sablang babayin mo niya panamaning bunga ning at yan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, ngindo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jaring ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman, king alananggo. O Jesus ko, Jesus ko, patawaran. patawaran mo ring kasalanan, miiligtas mo kay king apining impyerno. Idala mo sa apuban mo ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo ning ligayo, impanga korona na banwa ning Birhen Maria. Ipami at sa banwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintwa ning loob mo kaya tisuli panti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyem kaya kami king aldo ang yan. Iyan po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa Saul, kintok suno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at nuan niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at man niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at man niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at man niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at man niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at man niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at man niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at man niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyeng gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at man niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king impampon, king anakampon, king banal, ay Espiritu. Timoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan. Ngayon at kapilan man manggaman, king alananga. Amen. O Jesus O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Idala mo sa apuban waring sablang kaladwa. Lalong-lalo na ring mangailangan. Kikekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing maya papastor. Pakaluluan mo kami. Bapu Reina.
Bapure na indo mga mapakalulu, biyaywan po niyo mo mga panaligan mi, bapure na ikangausan mi, ikang pepalakwa ng anak ng Eva, ikang pangis naman ming malalam, daralong kay mga tatangis kening karinaning luwa. Nga munawari patulunan mo, balikdan mo kami karing mata mo mapamakalulu. Ang punong mapupos na yung pangalako mo keti sulip, ipakit me kay kami Yesus sa bungang masampat ni ngatyan mo. O malugodo mapamakalulu, o Santa Mariang Bire na mayumo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran na bang nanimpi nga ako ng Yeso Kristo ang ginumi. Manalangin tamo. O Diyos, ming Diyos, malugod, ang ampat ni bugtong mga anak, kimbiyan at kamatayan kat pangasubli ng mebi. Pepakit na kaya kami nga blasan ng biyelang angga. Daptan mo sa po iti uling pamigaga na kami. Karing misteryo ng kasantusan-tusan o rosaryo ng Birhen Maria. Apat Atuldan ming kalamnando. At lain na kamtanim pangakura. Kinguli na ng mga Yeso Kristo ang ginumi. Amen. King lagyo ning ipampo ning anak, o ning banal na Espiritu. Amen. Mayap ayabak po karing sabla. Kaniting banalamisa, yabetalak yung panalangin tamo, ing kapasalamatan na nimbalayan ning mayap apastol, lalong-lalo na ing kapasalamatan daring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Web, Gloria Matic, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Miss Corazon Nicdao, Dali Kanda, Lourdes Escoto, Jerry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mrs. Estela Dunca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Joscora Luge, Alfeo and Antoinette Dunca, Nicomedes and Jocelyn Dunca, Herbert and Arcel Dunca, Eliezer and Jocelyn Dunca, Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Mountaintop Coffee Beans, Alicia Mercado, Nicole Mercado, Regine Dominic and Reyes Francesca Ducot, Pampilo Luzong, Alan Roger Liwanag, Aida and Albert Sikat, Zam Sebog Beauty Salon Kinkayang First Anniversary, Canberra rin Karelang Pamilya. Para king special intentions dari, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Jaime and Angelita Gopez, Simplesio family, CJ and Julie Cabalia, Mary Ann Liwanag, Franz and Mary Lane Morales, Cristina Medina, Jessa Malyari, Allen and Jessie Hazel Natividad, Canberra rin Karelang Pamilya. Para king birthday ng Jesus Sarmiento at king 10th birthday ng Ericoniel Rivera. Para king alanganggang kapainawan di sablang kaladwa king purgatorio,
lalong-lalo na Irenato Kaiser at Teresita Zazon king kayang second year death anniversary. Makanyan mo naman ing kaladwara ri among Bong Gopez, among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Anturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edli, Jose, Aguinaldo, Estanislao, Dalisay, Mirna, Pedro, Auria, Rodito, Hener, Fernando, Asuncion, Romel, Rustico, Kaden Kyle, Rafael, Asuncion, Ernesto, Richard, Lydia, Ronald, Alona, Delfina, Hilario, Nestor, Delita, Paulina, Arlene, Lebron Josh, Rene Boy, Rodrigo, Alan, Gonzalo, Alicia, Francisca, Juanita, Segundina, Javier at Ingrid. Mitipon anting meto nga pamilya, makyabe tabo po kindalit apamukulot. Salubungan niya
balayan, a pinili ning Ginoo. Amiti punti-pun keti, king banal ng lagyu. Sa lubungan niya't dalitanan, o meto sikluban. Pasalamatan, inggit at subusal tamu. King lagyuning ipamponing anak, kamponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili ke kayo, At keka antimurin. kapatad, abayabet ang magmasusi kaniting banal Eucharistia king ka-25 ng Domingo ning karaniwan a panahon. Damdaman taya ing talimhaga king ing kayapana ning Dios halang kapupusan. Inyasat ing kayang ganaka makarikilya para karing sabla. Itamu man sana anak ning metongay pa mamulita mo king ganaka ngayti para karing katang kapatad. Batangan pong maging karapat dapat si siyan tala pa, panyawad talang kapatawaran, pagkalungkutan tala, ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos ang mayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapu ko ka Santa Mariang Kapilan Mam Birhen, karin sablang anghel ampong santo. At kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang totoo pakalulwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Itangan po, Ginoo pakalulwan mo kami, era kaliguran, antimoing karampatan, Kristo pakalulwan mo kami, emilalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginoo pakalulwan mo kami, lagi namit, matampaing kekang lelangan. Gaya king Dios, king peka mata sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ligaya king Dios, king peka mata sa banwa, kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ginong Diyos, Ari ning banwa, Diyos ipang mayupaya, sa samban pasalamatan, parangalanda ka, sa samban pasalamatan, parangalanda ka. Ligaya king Dios, king peka mata sa banwa,
Kapayapan karing taong kayang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas sa banwa. Kapayapan karing taong kayang kaluguran. Kapayapan karing taong Manalangin tamo. Oy pamingat subanwa, ing kaganapan ing hustisya mayayakit king lugod mo, at ing meto ketawan, kailangan ing batas mo. Sopan mo king makatuklas kaniting lugod king balang metong ke kami, banketa, magtagumpe, ing katuliran, kapamilataning kapamintuan king kekang kautusan. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isaias. Kabang malapit ya at malyaring mayakit, pagdulapan ming Ginoo at maus kakeya. Bustan lang gumulot ding marawak, king karelang eustong dapat, at ibayo king karelang eustong dapat, ing karelang pamisip. Bustan lang magbalik king Ginoo, alumunos karela, king kekatamong Diyos, ang mapamatawad. Nga naning Ginoo, ding ka kong isipan, ero kalupa rin ke kong isipan, at ding ka kong paralan, makayaliwala ka rin ke kayo. Nung makananuya ka tasing banwa king yato, makanyan lakatas ding paralan, at pamisip ko, karing ke kayo. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Dalit apakibat. Malapit ting Ginoo karing sablang tapat mamaus keya. Malapit siya yung Ginoo, karisablang tapat, mamawos keya. Kimbalang aldo, pasalamatan da ka at purian king kapilan paman. Ing Ginoo mayupayayo at mga intulid yang labis-labis sa kapurian. Ing kayang kamalan, emuag yung pakirasan. Malapit siya yung Ginoo, karisablang tapat, mamawos keya. Malugod ya at mapaglunos ing Ginoo. Banayad ya kimpamimwa, at kukupas ing lugod na. Mayap yalub ing Ginoo karing sabla, ing kayang lunos, at yu king sablang dapat na. Malapit siya yung Ginoo, karisablang tapat, mamawos keya. Makatuliran niyang Ginoo, king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit yung Ginoo karing sablang tapat mamaus keya. Karing sablang king katutuan mamaus keya. Malapit siya yung Ginoo, karisablang tapat, mamawos keya. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Felipo. Mi parangalan niya i Kristo, king mabilog kong katawan. Maging king beko o king kamatayan ko. Uling nano mo piningbe. Para kanako, yapin ni Kristo. Makanyan man, ing kamatayan, metong yang lalong maragul, akapakinabangnan. Dapat nung king pangakaba ko biye, makarapat kong lalong mga ulagang dapat. E ako ay pipiyo,
nung isano ing kanakong pilinan. Makasipit ko karing adwang bage. Masapsap kong buring lakwan ing BAT, ban makapakyabe nako kang Kristo. At iti alang kasing parang kayapon. Dapat lalo namang tutong kailangan ing kumaba ko biye, alang-alang kaya kayo. Panginlagan nyo, king aldoldo yung biye, ing nanumang makaumis, king mayap abalita. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Parangalantaya po ing mayap abalita. Ibuklat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makiramdam karing amano ning anak mo. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimorin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. I Jesus selita niting talimhaga karingkeyang alagad. Ing kayarianing Dios, kawangis nening metong nga tao ating pitatamnanan ubas. Linwalya aba kamaranon ban maninto na upahan ng magobra kingkeyang pitatamnanan ubas. Kay baddang mi kasundo king upang metong nga denaryo pati ngapon, papuntala na la kingkeyang pitatamnanan ubas. Linwal yang pasibayo itang mag-aalas 9 na ningabak at mintaya king palengki at disnanala ring mapila na kataong talatalakad ka rin ay alang daraptan. Nga nakarela, munta kayo namang makipag-obra king pitatamnanan kong ubas at dinanda kayong sapat, aupa at bintala. Pasibayo yang linwal bandang katukautuan aldo, at bandang alas 3, iba't may ugto, at bakanyan mo naman ing depatana. Malapit na mong alas 5, inyang linwal yang pasibayo, at may nakit yang aliwapang taong pakatalakad ka rin. Bakit sisiran niya yung patingapon, Keti, ayala kayong daraptan? Nga nang kinutang karela. Kasi po, alang mananggapan obra kay kami, ngarang may kibat. Nung makanyan, munta kayo at mag-obra mo naman king pitatamnanan kong ubas, nga nakarela. Inyang may bengina, nga naning makibandi king kayang katiwala, hausan mo ring mag-obra at bayaranan mo la king karelang upa. Magmula ka karing tauling may tanggap at itauli mo la ring mumuna. Inyang linapit la ring may yakwang may gobra itang panapon, tinanggap lang manunggal a denaryo. Inyang ding mumunang grupo, ring linapit, isipan da, king tanggap lang may git. Makanyan man, tinanggap lang namang manunggal a denaryo. Inyang tanggapan dala ring upara, migreklamo la, king makibandi.
Metong lamo pong oras may gobra rin ng taong may kipagobra, ngarang sinabi, bakit pe kilupayo laupa kareb kay kaming may gobrang patingapon, amibata, king pali ni ngaldo. Baabe, nga naning makibandi king metong, era ka peperwiswan. Ewari may kipagkasundo kang mibarayanan metong a denaryo. Halika, tanggapan mo la ring upa mo't muli na ka. Buri keng upahan kalupa na ning upa buin nin tauling may gobra. Kuwari arapatin buri kong daptan king kwalta ko. Magkagalang, mga lalo ka, huling maganak ako. Nga nang memupus migsalitang Jesus, makanyan lang maging mumuna ring tauli at maging tauli ring mumuna. Pakamalan kong kapatid, ing mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayapayabak po kay kayungan, karen pong mamalengki ken, pati rin lalaki ngayon, mamalengki na ng mga kakit ko. O ba't mo pakaranundanon yung mamalengki? Tanga buriyo pa, itang kabubuklat na rin tindahan at tsunak ka na po. Bakit? Hoy, danon yung matudto, di pa manina, matudtod na kayo. Bakit kasi? Siyempre, bakang makauna, ware. Lalo na po nung siyempre, magtinda kang palengki, bisa kang sariwang asan, dumanon ka. Bangkanita, kwa mo retang pekap sariwa. Pumisa kang gule, sariwa mo naman, maranon ka bante, tang malagong gule, akwa mo. Nung alimbawa, ating kang okasyon, lalo na, mangailangan ka, detang special cut, keng babi, makalawin ako na naman nga. Wari po ng kay special cut, kareng ribs nga ra, o kaya itang lomo, metong yayan balang babi. Nga nung bisa kang dakalalomo nga kwa, o kaya dila. Po, manikwa ka rin, manikwa ka ba nita makapagtao ka, maranon kan datang. Akwa mo yung burimong, akwa, may panusigan ka kareng burimo, akwa mo la. Pero nga mo, dintang nakay, tangalas, kay ba't ning misa, karing kapami malengki, alas 9, alas 10, wala pang dasnan mo. Nandasnan mo. Pamilinan nga taha mo, tagan-tagan, latak-latak na mo, ingat tsukeng palengki, nakabakaing maselan. Nung nano na ingat tsuken, yan na mo, ingasali mo. Kaluguran kong kapatad, may nga rin niyang panaunan ng Ginong Jesus, potang mantong kang magobra, may nga rin ka naman mamalengki. Munta kang maranon king plaza. Bangkanita, kwa mo laretang kamagaling ang magbagobra. Kumbaga, sa biyandapin, nila rin matenakan din. Nya nung maranon ka, nya kalupa na ning kening ebanghelyo, ganingaldo pa ka no, mintane, king plaza, king bangkanita, akwa na la, detang kamagaling ang magobra. Cream of the crop, the best of the best nga na. Anya ikwa na la retang mga galing. Papuntala na laking kayang pitatam na nan ubas. Linwalya pang alas 9. Atin po. Nepo. Kumbaga nung kabitala kayong klase rin, ikwa na no rin class A. Kay batakwano pa rin class B. Nepo. Linwal na naman kanong kaugtuan ng pong alas 3. Yan naman yung depata na papunta na nala king kayang ubasan. Linwalya bagagalasing ko na mo. Haro? May nakit ya pang mapilan. Yan ang sinabi na Karela, nanano ko ken, o sasayangan niya yung patingapon, talatalakad kayong alang, gagawan nga na. Nang pekibat da, wala pong bisang manupa kay kami. Now we understand o talang bisang manupa Karela. Bakit? Wala taklatak na lambo eh. Ilareng peka siguro pinaka-low class, kareng magobro. Meka di la rin bayu-bayu, ilareng alang makaing talento, ilareng ay makaing biyasa. Anya pinilareng mitagan. Pero lawen may kayapan nga nang sinabi, sige kayo man, munta kayo king ubasan, magobra kayo naman ka rin nga na. Kay ba't mayari pati nga pon, nga nang sinabi ni king katiwala na,
o swelduan mo na la. Magumpisa ka karetang tauling dinatang, itauli mo la, retang minunang dinatang nga na. Anyang magsweldo la rin yung tauling dinatang, tinanggap la pong manunggal a denaryo. Nandatang la rin mo muna, isipan da. King tanggap lang may git. Bakit nga yung sumabi? Nakunapin po kayo, ila rin the best of the best. Ila po rin the cream of the crop. Nung inupahan na itangalang silbi nga ita, meto nga denaryo, ba dapat mas matas ko nga na. Begobra ko pampatingapon. Ya metong yang oras may gobra. Nga dapat mas bigit ing tanggapan ko. Oneng, tinanggap ya naman metong a denaryo. Nga migreklamo ya. Pero lawen tayang masalese. Anyang migreklamo ya, sinabi na, o ba't pekilupa mo kay upa karela? Kabagi kami, may gobra kaming patingapon, may batak, yung pali ning aldo. Luwa mo ito, magaling kami. Ila, palakla rin, latak-latakla rin. Pero pekilupa mo kay upa karela. May kibat ya, ing Panginoon na sinabi na, wari, may kasundo ka ta. Bahayo ka pa may gobra. May sabi ta na, pikayari ta na magobra ka, di nanda kang beto nga denaryo, ngening patingapon ay ti. O yan, bibiyeke nga na. Kutang, fair, unfair. Just, unjust. Nepo, makatulira naman Binyena naman itang pisabira. Di na bagya, haliya. Nga nga nang sinabi kayo ng Ebanghelyo, era ka peperwisyan. Era ka pupurayt nan. Ing pisabita, tinupad ko keka. So, fair, just, nepo. Pero kaluguran kong kapatad, deni nga liwa, eman karampatan kareling meto nga denaryo, bistaman di takla oras may gobra, binyene pa rin. Now it's a question of generosity. Geni po akit tamon makananuya kaya pat kaganaka, ing Panginoon. Kaluguran kong kapatad, justice is just the minimum requirement of love. Yapampe ka mababayan. Pero you can still be extra kind. You can be extra generous. At kanitaya lakwas lalalam ing lugod. Lawen me, ang ngalayang kwentang diyan taulian dintang ang yampang makayang biyasang magobra, pigkalub na pamurin ni nga pong ginukaya. Itang metong a denaryo. Deserve na? Alina. Alina, definitely alina. Pero naman pisasabyan nung nanggewa na Yung pisasabyan na nung gagawa na ni nga pong Gino. Uy, tayong peka maulaga. Nga kaluguran kong kapatad kening Ebanghelyo, ikita na naman ingalananggang ganakana ning Diyos ke katamo. Yapin po yan, ingket katamong mayap a balita ngening Domingo. Alayang pamyaliwa ketang milabasa na Domingo, ware? Ware? O sige, makibat kayo. Nanyawaring Ebanghelyo niyan Domingo. Sige. O yan ako na naman kanyan. Lumawin ako naman bubungan. Lumawin ako naman lalam. Yun ako naman buri nga kakit kanyan. So ating kukutang kayo, buri nga kakit. Pero sumbabi gak makalawi ko ngan. Pero nanuya talaga. Balikan tayo po Wari Pedro last week nga na sinabi, Ginoo, makatapilan ke patawaran ng kapatad kong may kasala ka na ako. Makatapitong ulit, alika no. Makatapitong tsa pitu. Ing buri ng sabihan, alananga, alang wakas, kasasawa, katutok ng mamye kapatawaran, karela. Uling ing pakalulu ng Diyos, alananga. Anyay may dapat titipiran, may dapat kukwentan. Makanya niya naman ing ganakana ni nga pong Gino. Ing ganaka ni nga pong Gino, alananga mo naman. God can never be outdone in His generosity. Kagisan ng ganaka ing Diyos. Kapaltan ganaka ing nga pong Gino. Makurilyo, bibyenang bibyeti kay katamo. Kaluguran kong kapatad, oy ni, ing panagkat na kay katamo. Nung iya ay bata mo, makanyan niya kaganaka, sana'y tamo man, makanyan ta kaganaka, karingaliwa. Tama nga rin ka rin nga duwang reklamador, kening Ebanghelyo, po. Migreklamo la. Salo po,
Dening magreklamo ng magreklamo, ng kaibandan tauli ilargu deng makalunos. Nganapin po wari ing taong mapangalalo. Balo yung mapangalalo? Seloso, ne po. Ing taong mapangalalo, yang muling kalulu. Ne? Ulitan ke. Ing taong mapangalalo, yang muling kalulu. Dinda ko ng halimbawa. Tikasiping bale. Ala na kang gewa, no ne makalawe ke siping bale. Tino naman ba yung TV? Dagul na, flat screen niya, balam sine, yang nga mo. Kay mi salubong ko palengki, ikit meti niya ngausan. Haba, bayo ne naman na cellphone nga mo, ne po. Mapayo nga mo. Ikit mo na naman tutok, iti na naman mag-deliver. Nandi-deliver the freezer ang pong ref. Ay, pangaragulda nga mo. Kabang ako ragula, tik-tik na ning kanako nga mo. Karagul na ning ref da, mapayla nga mo. Kapamo. Kutang mo panong bakit? O batatin lang maragul na TV, bala mo sine, flat screen, o rugo, ing matwake sumangid, mi kaglukoma ya. Magkasakit na yung manalbe TV ketang malatiran TV. Nya penusigan deruging matwag yang inutang jamu 5-6 sinalilang maragula TV. Uligat yung glukoma yung matwa. Bisa kang glukoma. Bisa ka. Halika, nepo. E ka pa maswelo ka niyan, nepo. Boyan, yung mumuna. Kadwa, ikit me, bahayo na naman na cellphone nga mo. Hanya palang milabasan, kadwal-do na yung may labas, may hold up ya, may nagsuya pa may atake. Ikwarangan kaya, pati cellphone. O ngayon ikutang, bisa kang ma-hold up. Mainggit ka ware. Ne. O ngayon ikit mo na naman atin yung freezer, atin niya pong bahayong ref. Orgo! Atin yung sari-sari store. Gagamitan na kayong pamagtindahan O itang kekang malating ref, may manaka mula ka bang panyali. Buri mo makanta pa karagol. Po. Di kang kuryente pa mo, mete na ka. Buri may ta. Nang kahi po, alake lugar nga napin. Mga lalo ka, bandan tauli, muli kang kalulu. Kaluguran kong kapatad. O ini pa kano, ing taong mainggit at puno ng hinanakit ang siyang taong pangit. Bisa ka? Ulitang kayang taong naiinggit at puno ng hinanakit ay ang taong pangit. Nepo. Imaginean niya yung lupa na ning taong maiinggit. Makalawe ka kitangatin niya, ikala ka, malago ka kanyan. Ne? Potang puno kang hinanakit. Makanya ning biye. Bayan fair nga mo. O na kay tsura. Malago ka kanyan. Puno ka ng hinanakit. Nepo. Kapilan man, kapulago. Kasumanting. No ing taong puno ng hinanakit ay ang taong pangit. Nepo. Kaluguran kong kapatad. Katumula keng biye mo nung alakang pangakontento. Makontento ka't kilalanan mo na nung at tsukeka. Nung lawen me po kasi, ing biye, hakit mo nung makanan yung kikimot, ingapong ginuke katamo. Anyapin ka no, ing tune, taong masaya, yung biyasang pasalamat. Ing taong mapagpasalamat kanitaya mo tune tumula. Kasi nung marap ka kaya salamin, magumpisa king kekang bumbunan, hanggang nakin talampakan, grasya nga, di ba't kay ngapong ginu? That it's really a grace. All is grace coming from God. Everything, gana-gana, grasyang iba't king Diyos. Makanya niya kaya pa ning Diyos kay katamo niya, dapat alang lugar kay katamo ing pamangalalo, alang lugar kay katamo ing inggit, alang lugar kay katamo ing hinanakit, nune mamulita mo kingapong ginu. Eya kapapaltan, eya kagigisanan ganaka. Potang kikilalanan tamo yung ganakanan ni nga pong ginu, itamongan, akit tamo nung makanano yung kikimut yung ginu king biyetamo, at alata nga liwang pakibat kaya nun
Salamat, Lord. Thank you po. Dakal a salamat. At in taong biyasang pasalamat, yung taong masaya. Yung taong masaya, yung taong malagu, ampong masanting. Bakit? Kawagis ni nga pong Ginoo. Pareho lang maganaka, na pareho lang masanting, ampong malagu. Amen. Talakad tapoy pasyag tayong kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpang maypayang tutu, linalang kimbanwat yato, at kang Esokristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upayan ng banal na Espiritu, mi bayit ka Santa Mariam Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikotkot, tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepaitasya banwa makaluklok, wananin Diyos ikpang maypayang tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum karing mabi ampon me nga mate, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di Santos, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at kimbie alanganga. Amen. manalangin tamo king Diyos sa ipatamo ay kaya panalub parating maragul kesa king panayanayan tamo o king kekatang abot isipan. Ngatangan pong manalangin o Ginoo ing lugod mo alananga. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Baning sa giwarang kasalpantayanan, ding bayong me konberti, agising da at ayagyag, ing kasalpantayanan da, ring mibait, karing pamilyang Kristiyana, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Ban lumabong, ing katoliran, king kay katang yato, ing katoliran, amit mong lugod, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Banding Kristiyano, mambagla, king kay katang yato, metong adiwa, ning pamamye, king dalise ganaka, at kayapan, at metong adiwa, ning masayang pamagmasusi. Manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Ban ka rin kay katang komunidad, ing balang metong matanggap ya, antimo nung makananuya, ban etaya itakwil, ing ninuman, king kay katang lugod at abalo tayo, sanang patawaran, ing balang metong manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Ban ka rin kay katang komunidad Kristiyana, eta dumirya, karing kalam at talento, ning metong at metong, nunebag kus gamitan tala, ring kay katamu, at pabustan lang gamitan da, ring karela, king kasuywan, ning pamisan metong, at pamanyulong ding sabla, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kay katamong kapasalamatan, at iuli na lasana, king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin tala, king Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Ngeni adwanta mo po ing sarili tang kapagnasan. Ginututu ke pang dakal sukat abalu ke ka. Gawan mo keng kasing kayapan mo, kapilubluban, ban ganap keng bibyebye at ayat danan milang biye ring aliwa, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sibpang mayupayang tutu. Tanggapan ni saning Ginoo itindaon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o Ginoo mananunasan ng deting ayin na darawon mingeni, ipakit da king ing makabiyetula keka. Para kay kami maging Eukaristiyano sanang Jesucristo ng anak mo, aginu manggaman king alananga. Amen. King Ginoo manatili kay kayo, At keka antimorin. yat nayo rem puso yo, Makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa Dios king alananggat lubos mayupaya. King kekang lugod binukod mo kami bani pakilala mo ing kekang karangalan. Agyang gilutan da kapaulin ing kasalanan mi ginawa ka pamuring paralan ban makapagbalik ke lubkeka. Ulinita ing kaluguran mong anak meging tao yang kalupami. Banating kalupaming taong makapagligtas ke kami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatana ring anghel ning banwa yayampang daing karelang panalangin ning pamanyamba. Kabang magsayala arapan mo kapilanman. Magsuge sana ing siwala mi king karela king matagumperang dalit ning kapurian yang amingan manalangin. Diyos kang mayupaya, mitmuyeng banwa, mitmuyeng yatu, kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banalo Ginoo sibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka, piraso ne. At binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay Batdang Minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan. Uling iting kalis ning kanakong daya,
ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karindakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, ke kami ang gaganakan, pangasubli mong medye, ke kami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, ke kami ang paninayan. Amen, Amen, Amen. Kamatayan mo, O Ginoo, ke kami ang gaganakan, pangasubli mong medye, ke kami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, ke kami ang paninayan. Amen, Amen, Amen. Iniangyaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka o Ginoo, ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginoo, ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod. Muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasiano ing Obispo emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling mye, at ding sablang meyang unabye amen nalig king ke kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning wana Virgen Maria induling Dios. Kambe ng San Jose ing malang esposo. Ring wana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, O Diyos, simpang mayupayang tutu, kagom ning Espiritu Santo, kaya kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Mausta po ngeni king mapamakalulu at mitmong ganakang iba king panalangin at tiruna ning Ginoo. Itangan po, ipami at subanwa, bisang banyay lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, ketiking yatu at king banwa, mi pamintuaning loob mo.
mi. King Aldo, Aldo, ibiemu ke kami, King Aldo ngeni. At ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Emu ke ipay Saul king tukso nunay kabusking marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panayanayan miyeng wana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggamang king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyeko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nun elawan mo yung kasalpantayanan din kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung may kakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan, ing Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit ta po yung may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yatu, nuan laring may yaus, king dulang ning kordero. Ginu, e kumatampang tanggap keka, dapat igkasmay nga mano mo, kumayap na ko. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata na kata sa tisadsad, hangga king biyela nangga. Amen.
Kaya kayo pong kapatid ming at yuking karelang pibale-bale na eme katanggap kim banal a komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin kin dapat ng espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayan ng kuking at yukaking kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git kisablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, Paulina ningening penandit, era ka atanggap ki sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakawulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin. At pakisan metong kelubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O ginusopan mo kami, kingkekang ganaka, pasiknangan mo kami, kapamilataning Eucharistia, habili misana king dapat, ing magdigtas sa misteryong pagmasusyan mi. Itingan po, adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kapabaluan po, king daratang Awebes, September 28, pagmasosyan tayo ing kapiesta ng San Lorenzo Ruiz de Manila, patulunan da rin katekista, OFW at laiko. Yamo naman ing mumunang santong Pilipino. Ding makatuki ilang tuntunan. September 25 hanggang September 27, at impong Rosario at Novena at 4:30 p.m. at itapong 5:30 p.m. ing misa. Ita naman pong September 27, mika prosesyon. At king September 28, ing aldoning kayang kapiestan, impong misa, 5:30 nepo ning gatpanapon. Dakal po salamat. May masyalya mo po sa Agli San Lorenzo, may kuya. Nag-motorcade la po kanyan, din kay katamong katekista, din kay Ministry of Information, para pong panagkat. Nya sana po itamongan po atin tang oras para king kay katamo pong Triduum Masses for San Lorenzo Ruiz, ing mumunan diling santong Pilipino. At balang 5:30 po ini, so practically the whole week next week, from Monday to Friday, atin tapong misang gatpanapon, 5:30 din gatpanapon. Mikit-ikit tapo, Nepo. Opo. Nepo. Okay kayo kanya. Ingino, manatili kaya kayo. At keka antimorin. Bendisyonan na kayo ni Diyos sa mayupayang tukaberin kaya kong familia, kilagyo ng ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umetan at mamuli king ipa, mitmo king ganaka. Salamat kin Diyos. Maya payabak po kaya kongan.